Bendito, amado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y mi gran consuelo. Bendito, amado y adorado sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Señor Jesús, en esta mañana con mucha fe venimos ante tu presencia. Queremos pedirte por el fin de la pandemia. Queremos pedirte por el orden público en nuestro país y en nuestras ciudades. Queremos pedirte que nos acompañes y nos ayudes en nuestras necesidades económicas. Pero sobre todo, Señor, queremos pedirte que nos aumentes la fe, que nos concedas salud de alma y cuerpo, que nos libres de una mala muerte y nos ayudes a prepararnos para la eternidad. En esta mañana ante tu presencia, al hacer este acto de piedad y devoción, una vez más venimos a decirte cuánto te amamos. No permitas, Señor, que nos alejemos de ti y perdónanos por no haberte amado como debemos. Amén. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy, y me pesa de todo corazón, porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar, y confío que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Con mucha fe, con mucho amor, con mucha confianza en el buen Dios, hagamos este rezo de los 1000 Jesús, presentándole las intenciones del fin de la pandemia, de la restauración del orden público y por nuestras necesidades personales. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniera a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo,
Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre.
Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz
Dije 1000 veces Jesús, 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 Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Ya vamos por la mitad de nuestro rezo y en este momento vamos a contemplar el amor que Dios nos tiene y contemplándolo a Él, pidámosle que también podamos enamorarnos de Él. Cuánto he esperado este momento, cuánto he esperado que estuvieras aquí, cuánto he esperado que me hablaras, cuánto he esperado que vinieras a mí. Yo sé bien lo que has vivido, yo sé bien por qué has llorado, yo sé bien lo que has sufrido, pues de tu lado no me he ido. Pues nadie te ama como yo, pues nadie te ama como yo. Mira la cruz, esa es mi más grande prueba. Nadie te ama como yo, pues nadie te ama como yo, pues nadie te ama como yo. Mira la cruz, fue por ti, fue porque te amo. Nadie te ama como
Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniera a perturbar, a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar, a la hora de la muerte le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús, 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 Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme.
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar, a la hora de la muerte le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar, a la hora de la muerte le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo.
Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvad. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Con mucha fe, mirando a Jesús Eucaristía, hagamos estos últimos 100 Jesús y pidámosle por aquella súplica, intención, necesidad que tenemos desde lo fondo de nuestro corazón. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar, a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús,
Sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Ahora juntos y con mucha fe, al respaldo de nuestra oración, hagamos esta oración a la Santa Cruz, pidiendo por nuestros seres queridos, aquellos que tienen dudas y faltas de fe, aquellos que se han alejado de Dios, para que la Santa Cruz los traiga hacia el amor victorioso. Dios Todopoderoso, que habéis sufrido la muerte en el árbol de la cruz por todos mis pecados, ven conmigo. Santa Cruz de Jesucristo, tened piedad de nosotros. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí toda arma cortante. Santa Cruz de Jesucristo, vierte sobre mí todo bien. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo mal. Santa Cruz de Jesucristo, procuradme la salud. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo atentado de muerte. Santa Cruz de Jesucristo, guardadme de accidentes corporales, temporales, y que yo adore la Santa Cruz de Jesucristo para siempre. Jesucristo de Nazaret crucificado, tened piedad de mí por todos los siglos de los siglos. Haced que el vencible espíritu maligno se aparte de mí. Amén. Nos diste, Señor, un pan bajado del cielo. Señor nuestro Jesucristo, que en este sacramento admirable nos dejaste el memorial de tu pasión, te pedimos nos permitas venerar de tal modo los sagrados misterios de tu cuerpo y de tu sangre, que experimentemos constantemente en nosotros el fruto de tu redención, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Bendito sea Dios. Bendito sea su santo nombre. Bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea su sacratísimo corazón. Bendita sea su preciosísima sangre. Bendito sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito sea el Espíritu Santo Paráclito. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea su santa e inmaculada concepción. Bendita sea su gloriosa asunción. Bendito sea el nombre de María, Virgen y Madre. Bendito sea San José, su castísimo esposo. Bendito sea Dios en sus ángeles y en sus santos. Que esta santa bendición que vamos a recibir del buen Dios en el día de la Santa Cruz llegue también al caminar cristiano de nuestros seres más queridos, amigos y familiares. Levanto mis manos, cierro
Cierro mis ojos para proclamar tu nombre, Dios de poder. Levanto mis manos, cierro mis ojos para proclamar tu nombre, Dios de poder. Digno de alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Digno de alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Levanto mis manos, cierro mis ojos para proclamar tu nombre, Dios de poder. Digno de alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Digno de alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Rey de la creación, por siempre. Amén. Con Dios me acuesto, con Dios me levanto, con la gracia de Dios y del Espíritu Santo. La Virgen nos cubra con su santísimo manto. Amén. Glorifiquen al Señor con sus vidas, pueden ir en paz. Un feliz día para todos ustedes.